Selâm aleykum, sayğılı seyirciler! Vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun! UATV efirde İstinat Qırım programması ve bu yayınlar çerçevesinde biz dünyanıñ çeşit memleketlerinde ve şeerlerinde yaşağan vatandaşlarımıznen bağlanıp, olarnıñ al-vaziyetini ögrenemiz ve bazı malümatlarnı ögrenmege tırışamız. İşte, bugünki yayınımıznı tasil mevzusına bağışlamaq ister edik, çünki diaspora vekilleriniñ bazıları tasil almaq içün yolğa çıqqan ediler. İşte, şimdi bu kibi vatandaşlarımızdan birisi Torontoda, yani Kanadada bulunmaqta ve bu husustaki bizim suallerimizge cevap bermege azırdır. Selâm aleyküm, Halil efendi. Aleyküm selâm, İbraim bey. Yayınımızğa qoşulğanıñız içün sizge teşekkürlerimi bildirem. İşte, oqumaq içün Kanadağa yol aldıñız. İlk evelâ bunı soramaq isterdim, ne içün Kanada? Aslında men Qırımda da mektepte oquğanda tasilni başqa memlekette devam etmege istey edim. Kanadada ise menim soylarım yaşay edi. Öyle de Kanadağa barıp, memleketler, memleketni ve adamlarnı begenip, oquşqa kirdim. O qadarlı. Tamam, güzel bir sebeptir. Ya anda kirmek içün nasıl areketler yapılmaq kerek? Yani o yerniñ kiriş kampaniyası nasıl şekilde qurulğan eken? Baqıñız, er bir kollecniñ ya da universitetniñ web sitesinde bütün kerekli malümatlar, malümatlarnı tapmağa mümkün. Bölümni seçip, oña köre kerekli dokumentlerni tapşırasız. Bundan da ğayrı, ingliz tilinden imtiannı keçesiz. Til imtianlardan eñ önemli yanı, yani bütün universitetler qabul etilgen soyları bu TOEFL ya da IELTS-ni yazasız. Soñ bütün kerekli kâğıtlarnı tapşırıp, çezimni bekleysiz. Oquşqa qabul etilseñiz, vizanı alıp oqumağa ketesiz. Ve şimdi siz ayttıñız, kollec ya da universitet, yani Kanadağa em orta tasil almaq içün, em de aliy tasil almaq içün barmağa mümkün, doğrumı? E, tabi, e. Em de ayrı müessiselerde şartları da farqlı olmaq mümkün. Yani er birisiniñ öz şartlarını baqıp ögrenmek kerek. Doğru añladımmı? E, e, bunı, e, bunı ögrenip, oña köre dokumentlerni tapamız. Ve daa bir sualim şimdi peyda oldı. İngliz tili imtianlarını ayttıñız, amma bunıñ yanında, bilgenim qadar, Kanadada fransız tili de devlet seviyesinde qabul etilgen. Fransız tilinen de kirmesi mümkünmi? E, amma siz fransızca laf etken bir provintsiyamız bar, bu Kvebek. Tek anda oqumağa çareñiz olacaq, imkânıñız olacaq. Yani çoqusı yerlerde kene de ingliz tili şart olaraq qoyuldı. Halil bey, daa bir sualim bardır. Aslında er angi devletniñ Kanadada kirip tasil almağa imkânı barmı? Yani, meselâ, bizni seyir etkenler Türkiyede, Romaniyada bardır, yoqsa başqa memleketlerde. Kanada bu hususta açıq bir devletmi? E, men bilgen qadar öyle bir sıñırlanuvlar yoqtır, istegenler Kanadağa oquşqa kire bileler. Ve siz özüñiz Ukraina vatandaşı olaraq Qırımdan barğan ediñiz. Bu hususta da belkim bazı farqlı şartlar ya da imkânlar bardır. Bu aqta ne ayta bilesiñiz? Aslında öyle bir farqlı şartlar yoqtır, amma mına mahsus ukrain vatandaşları içün daa bazı bir programmalar bar. Meselâ, bu yerde internship, yani rusçası obmen opıtım kibi bir programmalar bar. Bu, meselâ, Kanada parlamentosında ya da belli bir şirkette bir qaç ay devamında çalışmağa imkân bar. Öyle bir programmalar mahsus ukrain vatandaşları içün bar. Ondan ğayrı, menimce, başqa bir şartlar yoqtır. Ya Qırımdan kelgen böyle student balalar bar ekenmi? Yani şimdi endi tasil almağa kirgen. Siz bilgenimiz, bilgenim kibi, yekünlediñiz oquşnı, doğrumı? Yani endi oquş aldıñız. Ya şimdiki vaqıtta bu daa genç, yani oquşqa kirgenler bar ekenmi? Elbette bar. Mına, Men bilgen, oquşqa kirgen dört balalarımız bar. Bu sene, inşalla, biz, bizde, biz Alim ağa Şeyhislâmov kibi teşebbüslü cemiyet vekilleriniñ yardımınen daa altı studentlerni qarşılamağa azırlanamız. Toplam bir on adam bardır, oquğan, şinçik oquğan adamlar bardır. Ya böyle bir maddiy sual da soramaq ister edim. Umumen Kanadada yaşayış paalımı ve, meselâ, meselâ, Türkiyede türk bursları degen programmalar bar, kirip o universitetniñ stipendiyalarını almağa mümkün. Kanadadaki böyle imkânlar bar ekenmi, yoqsa er şey ancaq talebeniñ omuzlarına tüşemi? E, maalesef, öyle bir burslar kibi bir programmalar yoqtır. Em de öyle bir konkret raqamlarnı berip olamayım, çünki bu raqamlar çoq şeylerden bağlı. Amma şunı aytmağa isteyim, tasilni keyfiyetini alsaq, bütün masraflarnı alsaq, Kanada Amerikağa ya da İngilterege baqqanda eñ ucuz çıqa. Ve kene de bizim, meselâ, siziñ hatırlağanıñız bu student balaları, şimdi endi oquğan balalar, bu meseleni nasıl çezeler? Yani nasıl şekilde yaşamaq yerini tapalar, oquşqa qatnaylar? Nu, bu çoqusı ana-babalardan yardımnı alalar. Soñ oquşqa kirgen soñ bazı bir bursalar bar, olarnı da qullana bilemiz. İşte öyle özler bir çarelerini tapıp, oquv içün paralarını töleyler. Ya medeniy ceetten bizim o Kanadadaki vatandaşlarnen körüşmek imkânları barmı? Kene de bu Qırım müitini saqlamaq fırsatlar tapılamı? Elbette tapıla. Bizim oquğan vatandaşlarımıznen biz bağını tutmağa tırışamız. Cemiyetimiz öyle büyük olmasa da, bir-birimizge yardım ve destek körsetmege areket etemiz. Bizim balalarımız da, oquğan balalarımıznıñ da bir aşalası bar. Olar da bir çoqusı aktiv bir şekilde bizim cemiyet işlerimizde iştirak eteler. Sağ olsunlar. Ebet, ve cemiyet faaliyeti aqqında biz bundan evel Rustem İrsanen bağlanğan edik. Yani faaliyet alıp barılmaqta ve siziñ aytqanıñız bu, belkim de Kanadağa barıp oqumağa istegi olğan seyircilerimiz Alim Şeyhislâmov degen vatandaşımıznen bağlanmaq mümkün, dep ayttıñız. Bunen beraber siziñ öz tecribeñizni de soramaq ister edim. Yani siz özüñiz endi oquşnı bitirdiñiz, teessuratlarıñız nasıl, memnünsıñızmı, ne dersiñiz? Allağa şükür, pek memnunım, çünki mında alğan tasilim bazı şeylerge baqışlarımnı deñiştirdi, başqa daa büyük çareler, imkânlar açtı. Onıñ içün pek memnunım. Ne hususta sorap olurımmı? Sorama mümkünmi? Aslında, birinciden, ingliz tilde tasil alğanım içün, mına bu tilde laf etmege, çalışmağa pek qolay kele. Ondan da başqa, çeşit türlü devletlerden adamlarnen körüşesiñ, olarnıñ kültürüni, olarnıñ tarihını, kültürüni ögrenesiñ, o da bayağı bir yardım ete. Halil bey, em de öz tecribeñizni köz ögüne alıp, başqa insanlarnıñ fikirlerini diqqatqa alıp, siz özüñiz tasilniñ angi saalarını, angi fen, bilmeyim, ihtisas bölüklerini şimdiki vaqıtta daa müim köresiñiz ve angi fen içün aynı Kanadağa başvurmaq lâyıqtır dep tüşünesiñiz? Kerçekten aytsam, menim içün iç de ferqı yoqtır. Er bir bölümde adam yahşı, er bir zenaatta adam yahşı bir bilgini almağa tırışsa, o bizim halqımız içün pek faydalı olacaq. Şunıñ içün, menimce, bu yerde balalarımız oquşqa kirseler, yahşı etip oqusalar, er kes memnun qalacaq ve bizim halqımız neticede, inşalla, faydalanacaq bu bilgilerden. Ebet, öyle ümüt ile kene de fikirleriñiz içün sizge teşekkürler bildirem ve zanımca, kerçekten de bizni seyir etkenlerniñ merağı peyda olmaq mümkün edi. Özüñiz tevsiye etersiñizmi, yani Kanadağa kelip oqumağa kerekmi siziñ fikiriñizce, yoqsa başqa bir fırsatlar daa güzel olmaq mümkün? Menimce, pek kerek, amma bu yerde oqup, çoq şeylerni ögrenip, elbette de, nasıldır Qırımğa, Vatanımızğa faydalı olmağa, bunı tüşünip, bu bilgilerni almağa kerekmiz. Ebet, çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Studiyamızğa qoşulğanıñız içün sizge kene de, kene de tekrar teşekkür bildirem ve hayırlı künlerde körüşmek ümütinen sağlıqlaşamız. Sağ oluñız. İşte, sayğılı seyirciler, istinat noqtası Qırımdır. Devletlerniñ er angisinde, memleketlerniñ er angi yerinde oqusañmı, çalışsañmı, bu istinat noqtañ Qırımda olğanını unutmayıp, bir-birimizge hayırlı fikirlernen paylaşmağa devam etemiz. Sağlıqnen qalıñız.